Christmas aten hta tinang hkrai kabu mayu ai ni n mai rai nga ai hku re, kabu mayu ai myit n mai rawng nga ai hku re, manang wa hpe mung anhte ni gaw kabu shangun ai ni, manang wa kabu nga ai hpe myit dik ai ni, kabu shangun ai ni, myit kup myit kung ai Hkristan ni tai ra nga ga ai hku re. Ngwi pyaw ai manap hta, Karai Kasang a kabu gara mungga hpe arau sha jawm hkam la lu na matu, shawng nnan Chyum daw hpe hti na re. Luka a kabu gara shiga laika, daw kaba 2, daw kaji 10. Lamu kasa gaw, hkumhkrim myit, yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring nngai. Dai ni anhte a matu kabu gara shiga gaw, mungkan ting hpe hkye hkrang la ai, hkye la Madu Yesu Hkristu shangai wa sai hpe kamsham ai lam rai nga hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni yawng a yubak mara nsin htawng kata hta lup mat wa na hpe hkye mawai hkrang shaw la ai Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni a gawng malai, wudang ntsa hta jen hkam nna masum ya nhtoi ngu na hta bai hkrung rawt wa ai Madu Yesu Hkristu a shangai nhtoi shata rai nga ai majaw, anhte Hkristan ni mung yawng a kraw kata hta nachying kabu gara nga na lam rai nga ga ai hku re. Dai re majaw gaw, dai ni mungkan shara shagu hta, Hkristan dum nta shagu ni hta, Hkristan nawku hpung shagu hta, ndai kabu gara ai lam madun ai kumla ni yawng hpe anhte ni gaw November shata 30 ya shani shana kaw nna anhte mu lu nga sai hku re. Dai re majaw gaw, December shata gaw shinggyim masha ni yawng hkra myit pyaw ai shata rai nga ai hpe mung, law malawng anhte mu lu nga ga ai hku re. Dai ni anhte makau grup yin hpe yu dat ga nga yang mung, dai ni gat seng hpaw nga ai, gat dut ai ni, hpaga yumga ni mung, grai pyaw ai, gat grau lu dut na, grai pyaw ai shata rai nga ai hku re. Bai na gaw, anhte a kashu kasha ni rai nga ai ma ni mung, grai pyaw ai shata rai nga ai hku re. Dai hta sha n-ga, anhte shingra makau grup yin hpe anhte bai yu dat yu ai shaloi rai timung, nampu nampan tsawm htap ai sama ni hpe anhte hkam sha lu ai. Dai hta anhte Saiwan a shingni ni hpe mung, anhte shinggyim masha ni a myit hpe kabu pyaw shangun ai lam ni anhte hkam la nga ga ai hku re. Grau nna gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu gaw anhte yubak mara lu nga ai shinggyim masha ni hpe yubak raw dat kau ya na matu, nsin htawng kata hta mayam yam taw ai kaw nna, anhte hpe hkye la na matu, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai hpe anhte kabu gara hte hkap tau la ra nga ai hku re. Dai hta, dai ni anhte Hkristan tai sai ni, anhte ni yawng mung myit dik myit pyaw kabu gara ai shata rai nga ai law. Bai na, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Shakawn Kungdawn 32, 11 hta kabu gara let kungdawn mu law. Bai na gaw, Shakawn Kungdawn 100 daw kaji 2 hta gaw, Yehowa hpe kabu gara ai hte shi a man de mahkawn ngwi let shang mu, nga. Bai na gaw, anhte Luka laika daw kaba 2 daw kaji 13 hta mung, lamu kasa ni mahkawn hkawn ai, nga, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let nga na ka da nga ai hku re. Shakawn Kungdawn, Luka laika daw kaba 1 daw kaji 14 hta, na a matu kabu gara ai hte ngwipyaw shara tai na ra ai. Shi shangai wa ai majaw, masha lannak mung kabu gara wa na mara ai, nga. Dai ni masha law law kabu gara wa na matu, anhte hpe mungga hta tsun da nga ai hku re. Karai Kasang gaw dai ni anhte ni hpe nachying kabu gara na lam ni hpe jaw ya sai re. Dai kabu gara lam hpe hkam la lu sai, anhte Hkristan ni mung, anhte a makau grup yin hpe bai kabu gara ai lam ni, bai ginlen shachyam ya nga ra nga hku re. Dai ni anhte makau grup yin ni gaw kadai ni nga ta nga yang, yawn hkyen hkrum nga ai ni, bai na, hpyen kaw yen hkrum nga ai ni, matsan mayan hkrum nga ai ni, kawsi hpang gara hkrum nga ai ni, htawng sharen da hkrum nga ai ni hpe, dai ni anhte ni gaw kabu gara ai lam, ngwipyaw ai lam, myit pyaw ai lam ni hpe anhte ni matut na daw jau ra nga ai lam rai nga hku re. Dai rai majaw gaw, Christmas aten hta tinang hkrai kabu mayu ai ni n mai rai nga hku re, kabu mayu ai myit n mai rawng nga hku re. Manang wa hpe mung anhte ni gaw kabu shangun ai ni, manang wa kabu nga ai hpe myit dik ai ni, kabu shangun ai ni, myit kup myit kung ai Hkristan ni tai ra nga ga ai hku re. Dai ni myit kup ai, myit kung ai Hkristan ni gaw, tinang a kabu hpa lu la na sha myit mada taw nga ai ni n rai nga ai hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ni gaw kadai ni hpe naw kabu shangun ra nga ta? Ngu yang gaw, dai ni anhte a makau grup yin n kamsham ai Hkristan, n tai shi ai ni hpe mung, ndai kabu hpa lam shiga hpe anhte garan kachyan gam jaw gam ya ai lam ni hpe mung anhte galaw ra nga ga ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni 2025 ning na Christmas gaw Hkristan ni kabu gara nga ai namchyim hte hpring nga nna, Christmas nsam shapraw lu ai Hkristan ni hkrai she tai nga ga, ngu na yawng hpe grai chyeju kaba sai law.